Salam buat saudara-saudaraku dimanapun Anda berada. Kali ini kita kembali hadir dalam membahas tentang pantun atau pepatah orang Batak. Dan mohon maaf parehen siombing candil selalu berbahasa Batak saudara-saudaraku, karena kita membahas tentang filosofi atau arti dari pantun tersebut. Adong diaka padohan yu putah si julu-julu tubuh nama dok si dapuk sulup donaro jalao sering trending manang na jut di tahun kadongan diluluan jala aru astuan manang na filosofi nion yau diaka dipakai putih si julu-julu tubuh dia kena julu ima bulu arung akka pertemuan manang si bahasun akka raja-raja bius. Jadi sulup didok mei seda takaran manang ukuran di seda-seda luet. Somalau dipakai akka parboniaga manang akka per 3-3. Alana di beda-beda luet asing do sulup manang natube hata numaing liter may didok mulu jupak kita di sede pokan mang na onan gudang inna nunga asing sede sulup na jupak kita musi tupok kerebu manang napok kasinin asing dutong nang sulup na. Jadi arong maaka hata na madok di dia na sida Jepang dia ka per 3-3 manang perbuniaga saya arong dia ka singir do akka parutangan hati di dia na sida transaksi hata nuai isima didokon sulup ni si mapakiyun suang-song lima didok may akka astuan na mang na lapatan na lueti nunga adong sede takaran manang ukuran laus ido dinamasa diupamahum may moro lahu ide tu sede-sede duet nunga adong peraturan manang na naung somal diulaw na sida ima hata sidapuk suluk naro jala diupamaho na kereja mo raja-raja bius na julu hatiai arong do didok kepala negeri di nomor duet arong kepala negeri A arong do kepala negeri B duhut C mabay sada pertemuan manang parapoton sada usul nalau manotuh si totuhon totu di dia mana sida makatai idu asa didok si dapat sulup do naro lapatana aturan di dia mahita na makatai isarani dibain kepala negeri raja biusian kepala negeri A song loma padapuk nami diduk kepala negeri C song loma padapuk nami atong asa adong totuhonon na manang sada keputusan Roma kepala negeri B dihamu raja bius narosian kepala negeri B duhut C manang na A ala diluat nami ruhita na makatai totu dipakai mon hata upamaun akka bunga-bunga ni padohan ima dia kerja bius ala diluat nami duhamu na makatai hitan waing totu si dapuk suluk donaro jela pembahasan nun akka pembahasan ni akka raja-raja doon
Gu na masa manang na akasibehesun pertemuan manang akapajupan ni saya nomor duet adong dui di akka perbatasan adong dotong akka mabain uhum jadi akka raja biu sudu di sonna makatai di dok mai si dapuk sulu naro molo masa di 2 tahun song nomma aturan dihami song nima diartini si dapuk sulu naro jala joto binigi dipakai dia ka nama sanuaing gawi salah pakai dang telu dohonon manang kurang do tamana dohono si dapuk sulu naro di ulan ujut baik dia ka namar dongatu nang dia ka terlumubi ma tuhule-hule manang natulang si dapuk sulu naro tumpe rupani gawi bulahan amak para anak dang na si dapuk sulu naro dohon tuhule-hule alana pajalua sangat do nasida pajalua pasu-pasu marhiti tang yang nasida jala di hatia rohita menuru bagas ni hule-hule ta baik di hata marhata heping manang marhata sinamut nunga jurmulu hita ro marhusi menuru aha masobani uhum na lau sipatu pota tu nasida namanggar edet do namanggar utang do hita jadi dang adong benun dang suman pakeun hata si dapuk suluk do naro tu hule-hule suang song ni dia ka namar dongat tu somal binigi marpesta manang na pembeli boru sede merege tuduan na asing gawe adong hata si dapuk suluk naro manang disilang ni degi inna disitano ni degi disilang di jujum alhamudu naro ninna aidang na ribu tak kita di pakatayo tutu nungarong di hita kasangap baik dia ka namar dongat tu dia dak batak nungarong manot tuhon isinala gabi persaut isinala gabi sibuk kahata ayarong go jabar hata arong jabar juhut jadi dang telu dohono baik dia ka namar dongat tu si dapuk suluk naro naing terlumubi ma tuaka maralohon hule-hule jadi gudang do binereng akka rupani namasan wae molo pe dia sal di dokot tuk katanai song ni alai dang dia tu silapatan na omma na hiati nangi sien na dua jala molo pe na hurang adol manang na hurang takas dia kapaduhan tutong may be jumulu mersetebi song ni majo isini video ta dia bason horas